apha ngukumkani uYehoshafati. Ukumkani uYehoshafati ngukumkani wamaJuda awayeseJerusalem. Ukumkani uYehoshafati uzohlaselwa zizizwe esithathu. Igama elithi Yehoshafati yasiyabhere lithi God will judge, or God will decide. Lo kumkani uzohlaselwa. Letho izwi likaThixo akazange apenike, akayanga ufuna uncedo. Ukumkani omnye waseJerusalem, sisizwe esinye, kodwa ufumana intaba zona izizwe ezithathu sizwa kumhlasela. Kodwa kuthiwa lo kumkani akapenika, kodwa wasuka waya etempileni. Wangathi uzokuthetha izwi lakhe kuYehoshafati, wangathi uzokuthi God will judge, God will decide. Uzohlaselwa. Wakhumbula izwi lakhe, kwaye wakhumbula igama lakhe. Igama lakhe uYehoshafati. Igama lakhe lithi God will judge, God will decide. Kodwa nakafika wathi lendlu sayakhela ixesha linje. Sasihlangana nendlala siza kulendlu, sasihlangana nenkwaleko siza kulendlu, sasihlaselwa siza kulendlu. Akazama ukulwa nezwe esithathu. Kaluthole wafika wasarenda. Akazalokulwa wasarenda. Wafika wanikezela. Akasarenda kuchaba. Wasarenda kuThixo. Wabatazihlaselwa. Asarenda chabeni. Kodwa siyasarenda. Wathi kumkani, bawo andinawo amandla ukulwa nezizwe esithathu. Ethe ke bawo, themba languwe wethu, analo enye ithemba. Andizuyitshabalala le ndawo, ndime ngawe, ndikhusele bawo. Into yothi kumkani, ngexesha lokulwa wayoworshipha, wayothandaza, wayohlabelela. Kumntanjani lana uyahlaselwa, kodwa kabi uyahlaselwa, akazamazamani nabo. Izwi likaThixo ngexesha eyiva ingxokolo, le ngxokolo ifuna yena. He walked to the temple. It's like ubona umkhosi uyeza, usukudisa ukufulathela umkhosi. Wena uyendlini kabawo, bakhapha abantu abanjalo. Uthi uyiva ingxolo, futhi uyazi unifuna wena, kodwa wapha uye enkonzweni. uYehoshafati wayiva.
wayisingqoko lweyiva wayemnqobele kaThixo. Hayi babazalwane, wathi God will decide uba ndiyafa kuthanda uThixo, uba ndiyanqoba kuthanda uThixo, kodwa apho ndiyakhona ndiyakuThixo. Wafuna uThixo wamkhanyela, uyafumaneka kwabamfunayo, uyatholakala. Haleluya. Kodwa wafika walila, ngoba imeko lena iyalilisa. Kodwa ukulila kwakhe akalila phambi kotshaba, walila phambi koThixo. Ngoba nathi siyalila, kodwa ukulila kwethu kuphambi kaThixo, asilili phambi kotshaba. Uzwile kaThixo ngexesha ekhala, ngexesha sithi God zibonakalise, wazibonakalisa uThixo nakuya kwempilo. Xa umfuna zibonakalise, akazibonakalise uThixo. Uba wazibonakalisa kuYehoshafati, nakuwe akazibonakalise uThixo. Haleluya. Ukumkani wabasa endlini kaThixo, kodwa ukuthatha kaThixo wathatha noJahaziyeli, wathatha nomprofethi. Yedwa siyakwazi uba lapha asukuThixo asithile komnye, akunyanzelekanga ubathethe ngam, kodwa uthetha nangabalokhoyo esendaweni enye esengodwani kabawo. Uthi ka izibonakalisa uThixo kuJahaziyeli, athi uJahaziyeli, uyathandazwa Nkosi yami. Wasithobile bonke emehlweni, wathi ezinyaweni zikaSimakade, wathi ezinyaweni zikaYesu, wathi asinawo amandla siyehlulakala. Asazi uba sihlangulwa ngosi kanye hlangulwa ngubani, futhi noba singeva kodwa ngeke siye kuloo ndawo. Ngomnye simaziyo kuwe, nguwe futhi esabatha kusalela, nguwe wadwa ezathi ubunzima siyawuhlala kule ndawo. Belila kuye, wafakala uThixo, kayiphendula kodwa le ndoda inguJahaziyeli imithatha ngazwi elikhulu, imemezela ethi kumkani usukoyika, ethi Juda usanukoyika. Bayathandaza, bayalila. Yabazalwana, kuthiwa ayi-onathi olabantu becawe, kaloku ukumkani une-authority over the nation. Ukumkani wabiza bonke amadoda, wabiza bonke omama, wabiza bonke abantwana, wathi makufeni enkonzweni. Futhi kakufikwa kule ndawo wathi makuzilwe. Akhala ukuzila nongakhala ukuzila, kodwa wanyanzelwa, kodwa nanye anizunya, kodwa nanye nizokhangela. Yonke inhlangano yakwaYuda kwaseJerusalema ayatha ufuna ukutya, kwabo ukutya kungekho enqubeni, ngoba kuzoxhonyekekwa
uThixo uzonyanzelwa. Sibonakalise kaloku umthandi, sibonakalise kaloku uThixo sithethe ngawe kungekho nto kwekunanzinto. Wavela uThixo, wavela. Uthi ngayithetha, uthi nakuya. Anokushaya kusensika. Kuthiwa naba entabeni, naba yabekhudla intaba. Uthi ngayithetha nabo, uthi sanukoyika. Ngoba imfazwe lena ayisiyile, kodwa iyam le mfazwe. Ndizothi namhlanje le mfazwe ayiyo yakho, kodwa le mfazwe yekaThixo. Sijongana nemfazwe ithi esinyaka nifuna ukuveza uThixo, sifuna nje ukuveza uThixo. Ndikhumbula isifo esithi abafundi bakaYesu, ingaba konelo okanye kona abazali bakhe, ngoba ayayiloko esigulo sikhalekanga futhi akanozalwa seligula ngolu athi uYesu kabaphendula uthi sisifa sizobonakalisa amandla kaThixo. Esiyezinto sizoveza uThixo. Haleluya. Lithi izwi likaThixo kwathiwa hambani niyolala. Uyangimakaza uThixo, izizwe ezithathu zikhobile, zisemahashi lokulwa, zinezikhali, zizohlasela. Athi uThixo hamba uyolala. Yabazalwana, akuthiwa bajikile, bathi kuyakhonfema uba bayasothela, kodwa uThixo hamba bayolala. Incwadi le mfazwe ayisiyo yakho. Andifuna wenze into ngale mfazwe. Hayi uzulile ezinye imfazwe, kodwa lena yo yakho. Andifuna bawenze nto, ndizozimela, ndizoyilwa, ndizoyinqoba. Ayo yakho le yami. Nkosi yami, kunendawo endiphazamisayo, kunendawo endiphazamisayo. Apha uyangifunda uvesi namba 17. Hayi Nkosi yami, ufana nqwa nele uyizwe loncwadi Exodus elithi lama yiphutha lwabonayo soze liphinde kube nabo. Imani lelobone usindiso lukaThixo. No verse number 17 wale ndawo uthi imani. Kuthiwa ibhalwa ukuthi zimiseni nolobone usindiso lukaThixo. Into ethi uzuloko uzisindisa kunamatyala uzawusindiswa uThixo. Awukwazi ukuzisindisa kwizizwe ezithathu, kodwa uthi uThixo angenelele akusindise. Kodwa imani nalibona usindiso lukaThixo. Sibheke ePasikeni, siya ePasikeni, imani nalibone usindiso lukaThixo. Haleluya. Usembe khalo ukushumayela kodwa zawusuke ndimphume emkhulwini ngoba ndifuna ukushumayela ngikhaloto. Haleluya. Mandicalule njizwe ndingashumayeli. Haleluya. Kuthiwa kuthiwa imani nelubone usindiso lukaThixo. Bahamba bayolala,
bavuka ngomso basetembile bafumana impendulo etembile bafumana instructions etembile kulwa kanjani etembile yenzani kanjani etembile ufuna indlela yokulwa uzayifumana la wangisa kanjani uzawufata apha masiwe kuYehoshafati endlini kaThixo weprofeta uYahaziyeli endlini kaThixo kabephuma beyolwa ngathi inkosi mani nengoyiki yethambani niyalwa kodwa nengoyiki yibani nokhalo yedwa nje nayingaba ngayo lukhalo kholwani ilizwi elilivileyo uba imfazwe ayomyeni kaThixo kholwani ukuba uThixo uzayiqoba ngoba kusho yona ithi inkosi kuthiwa nje ingathi iyakikizela ethi hambana baninguyiki hamba nokulwa kodwa nibe nokholo haleluya i-key lesson yesiscripture into esifundisa yona le ndawo sithetha ngayo ukuba ulikholwa your weapon is the prayer isixhobo sakho umthandazo nexesha umthandaza ifear iyafeda fear is vanishing and encouragement is arising haleluya njengozoyika kangaka unqatyelwa kukuthandaza xa unathi uthandaza uhamba uloyiko kungena umoya ajongana nemfazwe futhi uyayoyika thandaza uzathandaza uphinde woyike uba kunomntu othapha endlini yeyipha kwam ndiyoyika andikwazi nokulala I'm giving you now the weapon so that you can be able to sleep at night. The weapon that I'm giving you is the prayer. So once you pray, fear will leave you. Fear will go away. Then you will sleep like a baby. Hallelujah. Once you have fear, that means there's a less prayer in you. Hallelujah. So once you start praying, then fear will go. Hallelujah. So enemies will miss Adoni. Enemies will miss Adoni. Obedience. Ukuthembakala. Ngexesha lokungathembakali. Uthembakala kanjani ngexesha le-crisis? Kodwa simbona uYehoshafati ethembakala ngexesha le-crisis. Into uba wakwazi uYehoshafati nawe ungakwazi ngexesha le-crisis. Ngexesha labakufiwa wena ungema umele uThixo. Ngexesha labakugulwa wena ungema umele uThixo. Ngexesha lenjala wena ungema umele uThixo. Hallelujah. Kumele uba ube ngumthandazi. Kumele uba uthembakale. Hallelujah. Kumele uba ungayozokhela omnye umhlobo. Bazi umhlobo wakho. Uba ndiyafa uba ukulungile kodwa ngekhe ndibe naye umhlobo. Wena ungumhlobo wakho. Bethuzwe kaThixo. Ngexesha lesithandaza. uThixo wabheka entabeni wahlangana nama-Amorites azokulwa nabo
wafika uThixo wabathubathuba. Le nto engakulalisiyo ithini umthandazo wakho. Once you start praying, God will visit them. Afika uThixo abathubathube. Kodwa ngexesha abathubathuba balwa bodwa. Iintaba zakho ziyalwa zodwa uzamuthandaza. Yeka uya kubamba kowenu uyokwakha igrupanyana yokulwa. Yeka ukhangela utshomo wakho uyokwakha igroup yokulwa ngenxa yosithatha ujoke nayo. Kodwa wena yakho weapon pray. Xa uthandaza uThixo uzakuvizithela ii-enemies zakho. uThixo uzawuzidubaduma zilwe zodwa. Haleluya. uThixo wabadubaduba balwa bodwa. Izozithathu zalwa zonke zabulalana. Ndikhumbula kwincwadi yeExodus uMoses wathi mani nilubone usindiso lukaThixo. Uthi lo Faro nimbona namhlanje ngeke niphinde nibuye nimbone. Uthi wasuka uThixo phakathi elwandle wazinza ezinza phakathi kaIsrayeli naphakathi kaFaro. Kuthi kwicala likaIsrayeli wakukukhanya, kodwa kwicala likaFaro wabamnyama. Kwicala likaIsrayeli bahambe ngobunyatheli, kwicala likaFaro babhideka. Unjalo owethu uThixo uyazibhida iintshaba zethu. Ufika bebumnyama kwiintshaba zethu, afike waloThixo omnye abe kukukhanya kuthi. Andiva kakuhle apha kunendlela eselwandle, amaSirayeli ahamba phambili, ebuveni kwabo balandelwa nguFaro. Kuthi wafika uThixo wazinza. Akuthiwa uThixo wafika, uThixo wazinza. NoThixo wabalilifu lomlilo. NoThixo wakhanyisela uIsrayeli. NoThixo umnye wabumnyama emhlabeni. Into ethi xa uthandaza uthi uyafika abelilifu lomlilo kuwe, abe yinkanyiselo yakho, kodwa kwiintshaba zakho abe bumnyama. Kuthiwe esawubona uba uThixo ziyatyhudisa iintshaba, wajikela emveni kaFaro wephula amavili wenqwelo zokulwa kaFaro. Ingathi loThixo uyakudiyala ayekutshaba, ephula amavili enqwelo zokulwa. Angekho alwe nawo uSathane, ngoba iinqwelo zakhe ziphulwe amavili. Ngeke kwenzeki uSathane ngoba izixhobo zakhe ziphuliwe. Ngeke kwenzeki uSathane ngoba into ayithembileyo ithathiwe kuye. Kodwa wasuka uThixo wadubaduba abantu abaleqa uYehoshafati, babulana bodwa. uThixo ndimazi bunjani uThixo, ungathi kunetrekha awayifaka apha elutshabeni. Uyazi ngoku beyolala uthi ngengamso niyohlangana nabo endaweni ethile, ingathi kunekhamera, ingathi bayamonitharishwa. Uthi ngengamso niyobabona kulanja. Ingathi uThixo akazi nje wena kubumkhonza, kodwa ujonga nesteps zitshaba. Njengoba utshaba luhamba ngohlobo,
uyalazi uba ngengamso niyawuba likweyiphi indawo. Uyayazi uThixo want to react. Akaliact ngexesha lakho kodwa ngenasa elifaneleyo. Azange kuliliswa ispies. Go and look high. Anosithina bakaThixo asidingi ispies kodwa thina ukusithandaza uyathanda uThixo sosazi uba masenze kanjani. Haleluya. Nkosi yami le nto lena ngokwezwe iphambene. Ngokwezwe le nto ayenzi isensa ayizakali. Kuthiwa ngoko babheke emfazweni uthi uYehoshafati impi the soldiers in the back. Then the piano in the back. I think a pump with soldiers. I think the worshippers. I think the singers. I think a mood. I think a party. Why are you now? Why are you cold? Why are you to the gala? Can you have over? Why are you to Basabelela, Basabelela, Bagati Ogosia Hosana, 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 oh, Tagalaba Mosin, oh, to the West Gelina Pagati, Basabelela, Batabaya Fabri. Kamu Sabelela, Oyamatu, Bapa, Sabelela Mulala Pa. Let's look at Chico. The fig and the Babona is doomed. Babona about to have a female. Because you stop worrying yourself. When I was once and they just doomed. I was once and when I take about a female. Let me become like Yehoshaphat. I beg us by me, Pumela. As I was used to. What I think I did. As there was no reason to fight. We were master and you got to learn your better again. You even in your end of all. What you do me so, you do me so. You decree goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Abafike tabeni babona the goodness and mercy entabeni abasebenzanga kodwa goodness and mercy yofumana entabeni abafike tabeni bafika the treasures eningi zibalindile kodwa baphanga ezikwesithathu kodwa usuku lokuqala alonelanga usuku lwesibili alonela usuku lwesithathu. Uthi mathutha bathothi imali bathothi gold bathothi silver bathothi bronze bathatha nje yonke into yexabiso abangayisebenzelanga. Hayi wazalwane kunempi oyibonayo kanti lempi izokonyusela. Kunempi oyiva ingqokolo yayo kanti lempi izokwazisa uThixo wena ukwazi ukubula kanye kanye ukuthinda lempi. Ezweni kaThixo usuku lwesine bafika bajoka indawo entabeni bafika kulo mqoloba bamnqula abalwanga balwelwe abasebenzanga batyebile sebasifuna imali imali khona kaThixo abasebenzanga kodwa bayifumana imali abayibonela indleko kodwa bahlangene nenjeko kuze kwalapha entabeni usuku lwesine bayothandaza uThixo bambonga bathi unjena ke wena sibakade unjena ke wena bawo uphezulu lakho
uyisikelela intandilele intanda ayizubila kodwa uyisikelela intandilele bathelo lizwi selibonile ngoba sisebenzanga kodwa sisikelelwe. What I like about them, kuthi usuku lesine bathandaze kabili babonga kwisuku lesihlanu abanye imizini yabo hayi abayocelebrate abayokutya imali abayokuspenda kuthi abaya endlini kaYehova bathi before siyolwa isizeklethu instructions zokulwa siyithole kulendlu bathi kabebuya bazothi thank you Lord kwakulantu ndisothi namhlanje yonke into oyifumana ngenxa kaThixo don't forget uThixo uyela kuThixo uzobulela yonke impumelelo ayifumana kuThixo ungamlibali uThixo. Waphinde etembeleni bawuthandaza babonga. Haleluya. Mandiyeke ushumayela. Ndizothi bazali zofaka amaviri okugethandi amaviri okuyepasikeni. Amaviri okuya epasikeni. Amaviri okuyepasikeni. uYesu Kristu eGetsemane akayanga kubefuna. Akayanga kuba kumandi eGetsemane. Kodwa ipressure yomnqamlezo yamsekethemali wekela ukumelana nomnqamlezo ngaphandle komthandazo kokumele abheke eGetsemane ayorelease ifiye kuze kufike unqoba kuyo osubona uba yayikholele liyaphazamisa ngoba ngithi I wish this cup can pass but not my will thy will. Ithi lalukhona uvalo kodwa uvalo lwasuswa umthandazo nawe unalo uvalo kodwa uvalo lwakho lungasuswa umthandazo. Ngizathi ngcola ususa uvalo ngcola wayiselezo. Asimangenya usonke sibhale inkonzo asimangenya